Goodemorjes. Ekj well junt jreessen derch Jesus Christus sienen Nomen. Junt hia aula welkom heeten vondoag zemorjes to dise Aundacht. Un veleicht wia et een bät funny hia met miene Stemm. Jistren bie mien Kjreiwel, mien Hauls, must ekj bie een bät hoosten, un vondoag zemorjes wia ekj opp un kunn bie een meist nich vetalen. Hia sikj hia noch groff bie aun. So, wie woaren seenen, woo daut schaufen deit. Soo aus de Titel sajcht en de Bulletin, wie wellen vondoag räden äwa faulsche Profeeten un uk faulsche Lia, een bät waut de Schreft doavon sajen deit. Un ekj hab em Senn nu en meist fuaz, veleicht, weet nich, aus miene näakjste Aundacht aul, oba boolt well ekj aunfangen met eene Grupp Messages, waut aula woat haundlen aun de Grundlajen von Gloowen. Soo daut wan doa waut Faulschet nenkomen deit, ooda wan irjentwäa waut väabrinjt deit, waut doa Freschet es, ooda Nieet es, daut eena daut waut kaun fuaz seenen, aus daut stemt met de Schreft ooda nich. Soo, daut well ekj boolt aunfangen un veleicht nich miene näakjste Aundacht, ekj weet noch nich, nä, wan ekj reed sie, dan woa ekj doamet aunfangen. Doa woaren veleicht vea, fief Messages jäwen met daut, oba dit es eene goode Aunleidunk fa daut. Wäajen doa sent soo väl veschiedne Lieren, waut doa romgonen doonen vondoag. Un Jesus haft ons aul väl jesajcht, doavon es hee hia noch wia, dan passieet daut aul. Matäus Kapitel 7. Ekj well doa mearere Varschen äwagonen, ekj well waut aundre Varschen uk met aunnämen noch, oba ekj well aunfangen met Matäus Kapitel 7, de 15. Varsch. Hia sajcht Jesus, sajcht: "Seet junt väa fa de faulsche Profeeten, dee en Schopskjleeda no junt komen, oba ennalich sent see rietende Welw." Faulsche Profeeten, wie haben foaken, soo aus wie oppjewossen sent aus Mennoniten, foaken, wie haben jehieet, wan wäa waut sajen deit, veleicht waut wie nich met bekaunt sent, veleicht es daut waut, waut eena selfst noch nich haft nojeseenen en de Schreft, oba daut ieeschte Dinkj, waut wie sajen: "Oh, daut es een faulscha Profeet." Oba een faulscha Profeet un eene faulsche Lia sent twee veschiedne Dinja. Een faulscha Profeet, wan wie, ekj well nu nich de Haunt dreien, oba 5. Mose, daut 18. Kapitel, Varsch 21 un 22, doa sajcht et: Wie kjennen weeten, aus et een faulscha Profeet es ooda nich, wan dee waut sajen, waut doa saul passieren. Wan wie sajen, wan ekj nu sajen deed to junt, morjens, morjens woat daut räajnen, woat Jewitta jäwen, woat aule Sorten, woat passieren, morjens, morjens. Un daut passieet nich, dan sie ekj een faulscha Profeet. Ekj hab waut jesajcht, waut doa woat passieren, waut doa nich haft, daut es een faulscha Profeet. Un eenjemol dan doonen dee aule Sorten, ekj well lota veleicht noch een bät mea von räden, von waut, vondoag dän Dach, waut een faulscha Profeet veleicht haft jedonen ooda jesajcht. Waut Jesus sajcht, wie sellen oppaussen doafäa, wäajen dee woaren soo komen, aus wan see sikj han Schopskjleeda aunjetrocken. Daut meent, dee lat krakjt soo aus ons, wie kjennen nich en eenen deelen, aus daut werkjlich waut met oajch es ooda nich, jrod soo bloos en de Kjäakj, dee woaren komen, aus wan see Schopskjleeda aunhaben, oba doch de Ziel es, daut dee eenrieten soo aus een willa Wolf. Soo aus een rietenda Wolf, daut dee eenrieten. Jesus sajcht uk en Matäus 24, Varsch 4 un 5, sajcht hee: "Pausst opp, daut kjeena junt, ooda daut junt kjeena veleiden deit." Sajcht: "Wiels doa woaren väl en mienen Nomen komen un sajen: Ekj sie Christus. Un dee woaren väle veleiden." Soo, daut hieet sikj soo, veleicht en dee Tiet, veleicht wudd et sennen leicht jedonen wia, wäajen de Menschen luaden aula, daut Jesus wudd komen, daut doa wudd een Rada komen. Un veleicht wudd et soont jejäft haben, daut doa wäa kunn komen sajen: "Hey, ekj sie Jesus, ekj sie Gott sien Sän, un komt mie, folcht mie no, un ekj well junt wiesen." Oba wist jie daut, daut nu vondoag, waut doa nu passieren, doa sent weens säwen Mana rom de Welt, waut sajen, daut see sent Jesus Christus nu jrod hia opp de Welt. Un de mieeschte, waut de Schreft kjanen, dee wudden kjennen sajen: "Oh, de Schreft sajcht, wan wäa sajcht, hia sie ekj, ooda doa sie ekj, woa ekj han gonen", wäajen daut es nich soo. Veleicht kjanen see de Schreft, ooda de Varsch nich ut de Schreft, daut see daut nich weeten, dan ekj weet nich, oba dee kjrieen väle, waut an hinjaraun komen. Doa sent veleicht mea, ekj weet nich, oba weens säwen Stekj, waut doa nu jrod sent. Ekj wudd kjennen derchgonen, wua dee wonen, soo waut rom de Welt, daut es nich bloos opp eene Städ, oba doa sent mea. Jeit aulawäajen von Brasil, gaunz en States un aula, runtom de Welt, aulawäajen, mau rajcht en, aulsoo en China ooda Japan, mau rajcht. Un dise Menschen, dee sajen: "Okay, ekj sie Jesus, ekj sie jekomen, jie komen no mie, wua ekj junt sajen, waut jie sellen doonen." Un doch, dee kjennen nuscht nich doonen, wäajen dee sent nich werkjlich Jesus. Un Jesus sajcht hia to ons en daut 24. Kapitel Matäus, hee sajcht: "Pausst opp fa soont." Wäajen waut dee wellen, es junt veleiden. Un krakjt soo, wan junt kjemt met eene sea scheene Lia veleicht, waut doa veleicht meist krakjt stemt met de Schreft. Auljemein es dit een Ziel, daut dee well Menschen han sellen an foljen, daut see kjennen een Nofolja kjrieen. Un daut es een faulscha Wajch, dee sent, wie sellen oppaussen, dee sent. Paulus, de Apostel, dee sajcht uk en 2. Korinta, Kapitel 11, daut hee doa mott biestonen. Un hee sajcht, hia es een Wajch, wua wie kjennen ons doa jäajen stonen, wua wie ons kjennen weeten, aus dit woa es ooda nich. 2. Korinta, 11. Kapitel, de 12. Varsch aunfangen, sajcht hee: Waut ekj doo un wieda doonen woa, saul deejanja dän Grunt wajchwauschen, dee no eene Jeläajenheit sieekjen, sikj selfst to lowen, daut see soo sent aus wie. Soo de Apostel sajcht hia, waut sien Ziel wia hia, soone waut proowen een Grunt to lajen, sajen, see wieren uk een Apostel, ooda see deeden uk lieren un dochten, daut wia nich Woarheit, waut see lieren deeden. Hee sajcht, waut hee deed un noch wull bie doonen bliewen, wia dän Grunt wajchwauschen, toom daut wiesen, daut es nich werkjlich woa. Un een Wajch, woo wie kjennen Menschen von doa dän Grunt wajchwauschen met daut es, wan wie kjikjen dan, waut de Schreft werkjlich sajen deit. Un ons doano rechten, nich no soone, waut doa aunkomen, waut sea fein vetalen kjennen un ons aule Sorten sikj auntobillen. De 13. Varsch sajcht hee, daut sent faulsche Aposteln. Oabeida, dee aundre veleiden, dee soo doonen, aus wan see Christus siene Apostel sent. See doonen sikj soo aus see jehieren doatoo, sent oba faulsch un see doonen Menschen veleiden. Dan sajcht hee, un kjeen Wunda, de 14. Varsch, wiels Soton selfst vekjleet sikj soo aus een Enjel von Licht. Wie motten sea oppaussen, wan wie uk met de Schreft haundlen, wan wie met soone räden doonen, waut wie veleicht nich kjanen, ooda de Hinjagrunt nich kjanen, ooda soo. Ieescht utfinjen, aus daut oppleent deit met de Schreft, ea wie kjennen sajen, okay, dit hieet sikj goot un ekj well mie doamet toop vebinjen, waut emma waut see doonen. Wiels de Apostel sajcht, kjeen Wunda, daut dee soo doonen, wiels mau rajcht Soton selfst kjemt sikj soo vekjleet aus een Enjel von Licht. Daut es fa ons nich uteneen to deelen, waut goot es ooda waut schlajcht es, buta wie gonen direkt no Gott sien Wuat un sajen, stemt dit ooda nich. De 15. Varsch sajcht soo, soo es daut nuscht Besondret, wan siene Deena sikj utjäwen aus Deena von de Jerajchtichkjeit, toolatst, sajcht hee hia, toolatst woaren see arnten, waut äare Woakjen vedeent haben. Soo, eenje Mol kjikj wie nu, sajen wie, woo es et mäajlich, daut ekj kaun soo väl Nofolja kjrieen? Woo es et mäajlich, daut ekj kaun bliewen bie een oabeiden, woo deit Gott doa nuscht nich met? Un de Apostel Paulus sajcht hia soo, toolatst, wan et ieescht woat toom Enj komen, see woaren kjrieen, waut see sikj vedeent haben. Soo, daut es een Dinkj, wua wie ons kjennen gaunz opp veloten. Ekj un du, wan wie Gott doonen deenen un tru sennen to am, wie woaren kjrieen, waut wie arnten doonen. Un krakjt soo waut de Jäajent schaufen doonen, wan et hia uk nich to seenen es en dit Läwen, oba see woaren kjrieen, waut see schaufen doonen. Doa es een Maun, hee heet Mel Bond. Ekj weet nich krakjt wua hee es, es irjentwua von de States, somewhere. Un hee es een bät soon faulscha Profeet, waut Menschen veleiden deit. Hee steit met de Schreft en eene Haunt, aundre Haunt, un hee sajcht, dit sajcht de Jeist. Un dan sajcht hee aule Sorten, waut de Jeist haft jesajcht, waut doa passieren saul. Wan irjentwäa met disen Maun waut to doonen haft, daut daut aufmoaken un nuscht mea, wan daut es een faulscha Profeet. Hee sajcht, waut doa woat passieren, un hee sajcht daut, de Heilje Jeist sajcht to mie, dit es waut doa woat passieren. Un dee haft waut groote Dinja jesajcht, waut doa sellen passieren, waut doa never sent jeworden. Soo aus wie daut sajen deeden, en 5. Mose Kapitel 18 sajcht hee, woo kjenn jie weeten, aus see faulsch sent? Es daut passieet ooda nich, waut see jesajcht haben. Waut dis Maun jesajcht haft, haft nich passieet. Ekj well nich sajen, daut dee daut never nich jejlikjt haft met een Dinkj, wäajen foaken dan daut soo von onjefäa sajen, daut see daut kjennen irjentwoo een bät mank paussen, oba waut Dinja, waut hee jesajcht haft, haft bloos direkt, es direkt oajch jewast, es nich passieet. Hee säd, en 2019 säd hee, dit es waut de Jeist sajcht. En 2020, daut Joa, Doa woat de Kjoakj toonämen un wausen un jrata woaren aus waut dee ever haft. Un de Kjoakj, dee woat soone Tiet han von Fräd en de Welt, aus see noch niemols jeseenen haft. Wäa wudd doa met biestemmen, daut de Kjoakj haft soone Fräd jehaut, besonda en 2020? De Rejierunk meist rom de Welt aulawäajen jinkj de Kjoakjen toosaten. Un hee säd, dee woaren op un frie un sea wausen. Ekj well nich sajen, daut dee nich jewossen han, wäajen een Deel Menschen, dee kjeemen dan, dee Aunsecht, daut an fält waut, un dee hauden veleicht Angst wäajen waut et wudd jäwen. Soo dee deeden aunfangen, veleicht dolla Gott to deenen, am to foljen. Oba waut hee sajen deed, wia orrajcht. Daut passieed nich. Hee es een faulscha Profeet, doa sell wie nuscht met to doonen han. Un vondoag eene faulsche Lia, daut es een Maun, waut, ekj jleew, es von Dietschlaunt, dän sien Nomen es Torben Søndergaard. Hee deed lieren, daut de Schreft es, soo to sajen, nich krakjt daut ons dee toohieren deit, bloos daut Buak von Aposteljeschicht. Wäajen doa bennen kjenn wie seenen, woo de Kjoakj haft aunjefongen, woo dee doa haft jeschauft. Un daut es waut wie sellen doonen, daut aundre aula, daut es bloos een bät aun de Sied. Hee sajcht, Kjoakjen es dit, daut es orrajcht. Wie motten nich toopkomen aus Menschen, daut motten kjliene Gruppen sennen en äa Hus. Dee haft väl mea waut dee sajen daut doa. Hee sajcht, de Frucht waut doa rutkomen deit es, jie kjennen Menschen heelen un jie kjennen en Tungen räden, veschiedne Sproaken. Aul de aundre Dinja waut doabie sent, waut de Jeist eenem fa jeistelje Gowen jäwen deit, von dee räden see nich bloos von dise twee. Dit sent de twee Dinja, wua see sikj aun henjen doonen. Un doch, ekj kjan perseenlich eenen von de junge Mana, waut dit foljen deit. Un doa wia een aundra junga Maun, waut sikj siene Haunt haud, ekj weet nich, utjedukt ooda vewrakjt ooda veräten ooda waut emma. Un hee kunn goanich schaufen, kunn soo to sajen, nuscht doonen met dän Oarm. Daut hee säd, hey, ekj well komen die heelen, dan kjeem een Bäda äwa am, säd hee, du, nu best goot. Un daut säd hee, ekj sie goot. Dee noch krakjt soo wia aus eemol. Wan Gott derch sienen Jeist die heelen deit, daut es plazlich un daut es gaunz. Wan du nu sajen deist, ah, veleicht deit et nich gaunz soo wee, daut es dan noch nich jeheelt. Un dis Maun, dee sajcht, oh, ekj kaun daut doonen. Dan jeit hee daut doonen. Ekj weet von mea, von dise Persoon, wua ekj mea Dinja, wua hee haft jeprooft un haft äwa jebät un haft Dinja jedonen, wiels hee jleeft, hee haud de Krauft toom heelen. Un daut schauft nich, dit es eene faulsche Lia, sent dit nu foljen, dit es nich waut de Schreft ons lieren deit. Hee sajcht, doa sent veschiedne Gowen, oba hee sajcht nich, jieda eena kaun jieda eent von de Gowen doonen. Hee sajcht, doa sent veschiedne, soo daut wie aula toop ons kjennen omsajcht oppbuen. Un deswäajen, hee sajcht dise twee Dinja. Un dan han see rom de Welt, wua emma see dan sent, un see sent, nanen sikj daut Kickstart, dan see toop komen, wellen see aul seenen, bedoelt, dee kjrieen, okay, wan du ons uk kaust heelen, dan woa wie die nu een Kickstart jäwen, soo daut du uk waut kaust. Un dan foaken han see soone Persoon, waut sikj soo deit, es krank, ooda schult waut. Un dan doonen see äwa dee bäden un, oh, nu sie ekj gaunz jesunt. See, daut haft jeschauft, un dise jleewen dan, daut haft werkjlich waut jedonen. Un gonen rom un sajen, schauft daut goanich irjentwua, oba dise eene Persoon haft daut jeschauft, wan dee dan daut met Fliet daut oppsetten. Un ekj denkj, waut dee sea, sea oajch lieren deit, waut eena nich mea weet, daut woo dee wajchkjemt met soon Fräp sajen. Ekj jleew, wan du nich jerat best, ooda wan du woascht jerat sennen, daut Dinkj, waut die woat raden, daut Dinkj, waut du woascht nu seelich sennen, es wan du die latst deepen. Hee sajcht, de Doop, waut du dan hast, daut es, waut die raden deit. Un dit es faulsch jäajen de Schreft, dit es nich rajcht. De Schreft, dee sajcht en Korinta, en Reema 10, sajcht dee, wan du von Hoaten jleefst, met daut Mul bekjanst, dan best du jerat. Dee sajcht nich, dan latst die deepen. Un sent mearere Dinja, waut doa nich paussen doonen. Besonda wan wie kjikjen doonen no dän Maun, waut doa aum Kjriez henjt, dee bie Jesus, dee sajcht, Herr, denkj aun mie, wan du en dien Himmelrikj kjemst. Un en disen Moment, waut dis Maun, waut aum Kjriez henjt, hee bekjieet sikj, hee sajcht, ekj jleew, daut du best de Herr. Ekj jleew, du best Gott sien Sän, denkj aun mie. Hee haft sikj doa bekjieet, hee haft sikj hanjejäft. Jesus sajcht doa plazlich to am, vondoag woascht du met mie noch em Paradies sennen. Aul daut, waut dee lieren, daut es eene faulsche Lia, von dee wie wajchbliewen. De Lia heet sikj the Last Reformation. Un daut es oajch un daut es faulsch. Daut es nich, daut doa nich jewesse Dinja mank sent, waut doa wudden paussen. Oba eene Lia, aus eene gaunze Lia, daut es oajch un daut es faulsch un daut deit Menschen veleiden. Wäajen daut brinjt opp daut doa, daut wie sajen, aules mott emma groot sennen, daut eena siene Feelungen soo sea schaufen, un dan mott eena soo oppjebrocht sennen. Oh, nu hab wie wäm jeheelt. Oh, nu haft wäa sikj bekjieet. Oh, like, emma soo groot, un dan siene Feelungen sent emma soo oppjewollen, ooda jemoakt, soo daut eena emma waut Grootet haft un dan, meist waut dan de Feelinj wajch kjemt, dan feelt eena sikj soo läach. Dan fangen see aun to froagen: "Hab ekj mie werkjlich bekjieet? Wia daut woa?" Dan kjemt waut aun, waut Grootet, un dan sent see wada soo oppjeräacht, un dan: "Jo, ekj sie", un dan loten see sikj fresch deepen, un dan Stootje lota, dan kjemt wada aula trigj rauf un sajen see: "Oh, ekj weet nich mea, waut daut rajcht wia. Sie ekj bekjieet ooda nich?" Oh, un dan sent see wada oppjebrocht un dan loten see sikj fresch deepen. Un ekj weet nich, woo foaken see sikj deepen loten, daut see sikj ieescht kjennen secha sennen doaraun, oba ekj weet soo väl, daut de Schreft sajcht, ekj bruck mie nich loten deepen toom bekjieet sennen. Jesus deed daut, wan ekj ieescht jleewen doo un am aunnämen doo, am aunnämen aus mien perseenlicha Heilaunt. Waut see lieren doonen es faulsch. Un Jesus sajcht wieda en Matäus Kapitel 7, de 16. Varsch, hee sajcht: "Jie sellen dee aun äare Frucht kjanen." Jie sellen soone Menschen aus dit kjanen bie de Frucht, waut see haben. Dis Maun, Torben Sonnengard, es nu jrod em Jail wäajen Dinja, waut hee haft orrajcht jedonen. De FBI en de States haft am faustjenomen, wiels hee deed onoprechtich haundlen met väle Dinja. Un hee lieet aul ons dit, dit es faulsch. Un hee sajcht, wie woaren bie de Frucht kjanen. Dan sajcht Jesus hia waut Interessauntet, sajcht hee: "Woaren Wiendruwen von Heichelstruck ooda Fäajen von Disteln jeplokjt?" De mieeschte von ons, waut soone Stieda aus dit kjanen, Heichelstruck, doa wausst kjeen Frucht aun. Ooda Disteln, daut sent Spekjastieda, doa wausst kjeen Frucht aun. Soo Jesus sajcht hia, wie sellen kjanen, soo aus wan wie Frucht woaren kjennen von eene Spekjastied plekjen un sajen: "Dit es waut Goodet." Daut, soo passieet nich. Hee sajcht, jie sellen dee kjanen bie äare Frucht. Oba wan wie nich weeten, waut eene Wiendruwenstied es, wan wie nich weeten, waut een Fäajenboom es, dan kjennen Menschen ons veleiden un sajen: "Hey, dit es daut." Wie weeten dan nich bäta, wie weeten nich, waut daut dan es. Dan go wie, näm wie von doa, dan es daut gaunz waut orrajcht, daut waut faulsch es. Oba een Wajch, woo wie kjennen weeten, daut Jesus hia sajen deed, wan wie ons bekaunt sent met Gott sien Wuat, wan wie weeten, waut de Woarheit es, waut de rajcht es, waut Gott werkjlich sajen deed, dan woa wie ons nich loten veleiden un sajen: "Hia es een Spekjastied, doa kjenn wie von Wiendruwen plekjen, hia Fäajen, soone Bäaren." Daut schauft nich. Un wan wie weeten, waut Gott sien Wuat es, waut daut sajcht, dan bruck wie ons nich loten veleiden doamet. Un hia sent waut Dinja en Galata Kapitel 5, wua ons uk een bät sajen, daut hia sent twee veschiedne Sorten Menschen. Een jeistelja Maun un een fleeschlicha Maun, waut sikj nich bekjieet haft. Un hia sent de veschiedne Fruchten, waut komen von äa Läwen. Galata 5, Varsch 19 sajcht hee, waut daut Fleesch fa Woakjen haft, es kloa. Wie brucken ons nich wundren, wan dise Dinja passieren dan en irjentwäm äa Läwen, aus daut eene fleeschliche Persoon es, ooda aus daut een jeistlicha es. Dee sajcht, doa es Ehebruch, daut es meist emma daut ieeschte Dinkj, waut doa nenkomt, daut, dan es daut nich mea een gooda Partner, waut Gott an jejäft haft. Wan dit es een Bilt von Jesus un siene Jemeent, wan een Poa sikj befriet haben, een Maun un Fru, un waut de Fient well doonen, daut eent von de ieeschte Dinja es emma daut, sikj eentobräakjen. Soo, daut ieeschte Dinkj, waut hee oppbrinjt, daut es, eent von de Dinja, waut hee kloa moaken deit, es Ehebruch. Ooda Divorce opp Enjlisch. Ooda Hurarie, ooda onreinet Läwen, ooda onbendjet Läwen. Aufjettarie, Saubarie, Fientschoft, Striet, Habsucht, Wut, nusich sennen, Zank, Spolarie, Aufgonst, Mord, Supen un Fräten un soo waut mea. Dise Sorten Dinja, wan dee to seenen sent en dise Persoon äa Läwen, hee sajcht, dise Frucht, waut jie doa seenen, dan daut es kloa, dit es von Fleesch. Un hee sajcht, dit, waut jie doa kjanen, wan dise Dinja doa aun de Menschen sent, dit es nich von Gott. Dan wan jie gonen no de 22. Varsch, doa sajcht hee, dän Jeist siene Frucht sent oba dit. Un dit es, woo jie kloa kjennen seenen, woo dee to Gott siene Jemeent jehieren doonen, ooda woo dee eene jeistliche Persoon sent, ieeschtlich, wan dee Leew bewiesen. Daut es dan nich mea, daut ekj well sennen, irjentwäm to belieren, saul mie sennen to foljen, ekj well een gooden Nomen haben, daut sajcht, ekj bewies Leew to de näakjste Persoon. Ekj hab eene groote Freid, ooda Freid en mie, daut waut emma passieren deit en dise Welt, daut Gott es in control un waut emma doa passieren saul, aum Enj weet ekj, ekj sie jerat, daut ekj woa em Himmel kjennen. Daut jeft am de Fräd. Un de Fräd, daut eena eene Fräd haft, daut eena kaun schaftich sennen to Menschen, eena kaun, un dan waut doa rom am passieren deit, wie brucken nich raufkomen met ons Kopp rauf henjen han, un lang daut Jesecht moaken un soo loten, daut aules domm jeit, ons kaun et scheen gonen. un jeduldich sennen, daut sent eendoont, wan de Menschen eenem hinjaraun komen ooda nich, daut es eendoont, aus dee eenem jleewen ooda nich. Wie haben de Jeduld om sajen, Gott, dee haft jesajcht, un daut es mie goot, waut doa dan passieren deit, ekj sie jeduldich doamet. Frintlichkjeit, goot jesonnen sennen. Gloowen es mau eent von de Frucht von dän Jeist. Jelindichkjeit, daut es soo väl aus wan wie sajen, du best nich rochhoolich, du best nat un mak un du deist natieedlich haundlen, du best nich rochhoolich ooda soo doamet. Selfstbeharschunk, daut jeit krakjt jäajen waut de Fleesch sajcht, haft een onbendjet Läwen, kaun sikj nich controllen, dee deit waut emma doa dan jrod jankren deit. Un Selfstbeharschunk es, sajcht, derch dän Jeist kjenn wie ons Kjarpa unja Kontroll hoolen, daut wie nich soone onbendje Dinja doonen, waut daut Fleesch deit. Hee sajcht, jäajen soone Dinja es daut Jesaz nich. Hee sajcht, dee, dee Christus aunjehieren, haben daut Fleesch met Lost un Liedenschoften toopjekjriezicht. Wie haben daut äwajejäft, aus wie Jesus haben aunjenomen. Wie derwen nich mea soone Dinja doonen. Wie kjennen em Fräd läwen un ons kaun daut scheen gonen. Wie kjennen hia, un doonen waut doa aungonen deit rom ons. Wie derwen nich soon Läwen haben, waut doa schlajcht es. Ons kaun daut scheen gonen, wiels Gott haft ons daut jejäft derch sienen Jeist. De Jeist, dee deit daut schaufen en ons, daut wie ons nich soo schwoa moaken doonen met de Dinja, waut rom ons gonen, daut wie emma bloos trurich sent un lange Jesechte haben un sajen, oh, es aules soo schwoa. Ons kaun daut scheen gonen un mau rajcht en soone Läwen, wua wie bennen sent, wan daut rom ons uk aula goanich goot es. Trigj no Matäus Kapitel 7. De 17. Varsch. Hia sajcht Jesus: Krakjt soo drajcht een gooda Boom goode Frucht, un een schlajchta Boom schlajchte Frucht. Sea eefach. Daut es nich, wie brucken ons hia nich soo uttolieren, wie brucken, derwen nich soo, aus wie kjennen School gonen, toom utfinjen, waut daut meent ooda nich. Hee sajcht, daut es sea kloa. Een gooda Boom drajcht goode Frucht. Daut es, waut hee deit. Dee stänt nich, dee deit nich krumm sennen, äwa woo ekj waut kaun doonen ooda nich. Dee sajcht, een gooda Boom, dee brinjt goode Frucht. Daut es bloos, waut daut es. Wiels hee sajcht, krakjt soo een schlajchta Boom, dee kaun nich Goodet väabrinjen, wiels een schlajchta Boom, dee brinjt schlajchte Frucht. Sajcht, een gooda Boom, dee kaun nich schlajchte Frucht droagen, un een schlajchta Boom, dee kaun nich goode Frucht droagen. Jieda Boom, dee nich goode Frucht drajcht, woat aufjehakt un em Fia jeschmäten. Aun äare Frucht sell jie am kjanen. Wan de Menschen no die komen, ooda wan jemaunt no die kjemt un sajcht, dit es waut Gott to mie haft jesajcht, ekj haud een Droom un dee säd, dit es waut ekj moak, nu komt mie hinjaraun, nu woa wie hia schmoll. Daut es dit aunfangen, waut emma daut dan mucht sennen, daut kjemt veschiednet opp. Jesus sajcht, de Frucht, waut see droagen, es to seenen, waut see sent. Un Gott haft nich, von dan, waut wie dise Schreft haben jekjräajen, ekj well nich sajen, daut Gott eenem nich daut derch sienen Jeist veleicht directing wua han, ooda waut goot ooda schlajcht es fa eenem perseenlich. Oba waut fa de Kjoakj ooda fa Menschen goot es, doa es nuscht waut nieet, doa es nich daut Gott nu waut eene besondre Persoon nu fresche Ensecht jäwen, sajen, okay, de Schreft es meist foadich, nu met disen Droom un met dit, nu woat et gaunz foadich sennen. Gott sajcht de Menschen daut aula. Daut es faulsch, wiels de Schreft es foadich un wie kjennen ons soo gaunz oppfloten, waut doa bennen es. Dan sajcht hee een bät, waut een bät eene Woarnunk es jäajen soone, waut sikj selfst proowen to erhäwen, waut proowen to sajen, daut see waut sent, ooda daut waut met an waut es. De 21. Varsch sajcht hee: Dee woaren nich aula em Himmelrikj komen, dee to mie Herr, Herr sajen. Dee woaren bloos dee nenn, dee daut doonen, waut mien Voda em Himmel haben well. Een Deel von dise, un besonda dee twee, waut ekj ieescht oppräajen deed, daut es Mel Bond un Torben Sonnengard, dee doonen Dinja, waut an selfst erhäwen doonen, daut see selfst wellen een grooten Nomen haben, selfst wellen Folja haben. Un Jesus sajcht nich, daut aul dee, waut de Herr, Herr sajen, woaren nenkomen. Wan du west soon Jewenst to kjrieen, doabie, met Gott sien Wuat sien somewhat to dreien, soo daut du woascht kjennen een grooten Nomen kjrieen, een Jewenst kjrieen doabie. Hee sajcht nich, aule, waut de Herr, Herr sajen, woaren nenkomen. Daut es eene strenje Woarnunk, daut wie motten ieescht secha sennen, wie doonen, waut Gott haben well. Waut sajcht sien Wuat? Un jieda een von ons weet daut. daut Gott haft ons jemoakt fa eene perseenelje Oabeit. Hee haft fa jiedrem eenen von ons haft hee waut. Un wan wie daut doonen to Sied lajen un wie doonen nich met äwen, dan sent wie krakjt aus dee, waut sien een Goltstekj jinkj begrowen. Un dan aus de Har von daut Launt trigjkjemt, dee well sien Jelt trigj haben, dee waut fief haud, haud 10 jekjräajen, dee waut twee haud, haud fief jekjräajen, dee waut eent haud, haud et begroft, un jeef am daut eent trigj. Daut es dan wäa wie sent, wan wie nich mol proowen, dan to seenen, waut Gott sien Wuat sajen deit, waut hee fa ons haft. Dan go wie daut begrowen un haben nuscht met to doonen, un wan dee trigjkjemt, daut, waut saul hee dan sajen, wan wie nuscht haben met jedonen? Wan wie dan hieren von Gott, gooda Kjnajcht, hast goot jedonen, komm un hab Fräd en dien Har sien Himmel, en sien Himmelrikj. Ooda wan wie doamet äwen, wan et eent es, wan et twee sent, wan et fief sent, waut emma wie haben fa Talenten jekjräajen, wan wie doamet äwen doonen, dan es doa een Loon doafäa. Oba wan daut woat wajchjestoppt un doa nuscht woat met jedonen, dan sajcht hee, dan woa wie hia mank sennen, nich aul dee waut Har, Har sajen, woaren nenkomen. Jakobus, daut ieeschte Kapitel, hee sajcht uk, bloos daut Wuat hieren, daut rieekjt noch nich too. Bloos weeten, waut Gott sajcht, rieekjt noch nich too. Jakobus 1, Varsch 21 sajcht, ieeschtlich sajcht hee, lajcht aules auf, waut onrein es un waut schlajcht es. Daut es eene Oabeit, waut wie to doonen haben. Wan doa waut aun ons es, waut schlajcht ooda onrein es, hee sajcht, daut to Sied lajen, sajcht hee, un dan, nämt daut Wuat wellich opp, daut en junt jeplaunt es, un de Krauft haft, june Seelen to raden. Dit Wuat, waut en junt jeplaunt haft, ooda en junt jeplaunt es, un waut de Krauft haft, june Seelen to raden, nämt daut wellich opp. Un dan sajcht hee em 22. Varsch, jie motten oba uk doonen, waut daut Wuat sajcht, nich bloos hieren. Nä, hee sajcht, jie motten doonen, waut daut Wuat sajcht, wiels bloos hieren rieekjt nich too, selfst beschummel jie junt selfst. Beschummlen es, wan jie junt selfst haben aunjeschmäat. Wan jie daut soo scheen jeit strieden, wäajen waut de Schreft sajcht, un enne Städ met Leew bewiesen, waut du to doonen hast, wan jie daut soo scheen jeit irjentwäm dol to rieten, wan see veleicht waut Dinja nich krakjt rajcht haben, enne Städ ut Leew methalpen sennen, waut daut Wuat sajen deit. Hee sajcht, wie motten aul daut Schlajchte un Onreine auflajen. Doamet schaufen, daut wie wellen sennen, aundre emma väatonämen, trajcht to wiesen, ooda soo daut see sellen jleewen, wie weeten mea, wie sent bäta un jrata un aul soone Dinja. Dan doo wie ons noch selfst beschummeln, dan doo wie noch nich Onreine un Schlajchte to Sied lajen, wie doonen noch nich, waut Gott sien Wuat ons lieren deit. Soo, Jakobus stemt doamet, daut es nich bloos daut Hieren, daut mott uk jedonen, waut daut sajen deit. De Apostel Petrus en 1. Petrus Kapitel 2 sajcht, wie motten utschrieen no Gott om Weisheit un Kloaheit en dit. Hee sajcht, dan fangt uk aun doamet, ieeschte Varsch, 1. Petrus Kapitel 2 sajcht, dan lajcht nu aul daut Schlajchte auf, siet nich hinjalastich, heichelt nich, un siet nich aufjenstich, un habt kjeen Jepluda. Soo aus niejebuarne Kjinja no reine Malkj schrieen, sellen jie Velangen haben no jeistelje Noarunk, daut jie doaderch wausen un toonämen. Wie motten een Velangen haben, un sajcht hee, un dit Velangen, dee kjemt sea hastich, wan wie ons hanjäwen doonen no Jesus. Dan well wie weeten, waut hee haft fa ons un waut sien Wuat sajen deit, soo daut wie kjennen no am komen. Oba hee fangt uk wada aun, ieescht daut Schlajchte auflajen. Nich hinjalastich sennen. Nich heichlen, nich sajen, fa eene Grupp Menschen stal junt opp, daut wan jie goode Christen sent un sajen, Pries dän Harn un Halleluja un weet waut aules, soo daut daut saul sea scheen hieren. Un dan foa jie no Hus un ha jie aule Sorten Beeset un Schlajchtet to doonen. Hee sajcht nich heichlen. Daut es waut een Heichla deit. Hee deit sikj oppstalen, aus wan hee somewhat es, waut hee nich es. Hinjalastich sennen un Dinja plietsch, soo daut Menschen daut nich woaren seenen. Aufjenstich sennen, waut de Näakjste haft. Un dan gonen pludren doavon, wan wäa veleicht waut aundret haft, vebätat haft aus eena. Ekj räd een Stekj trigj met een Maun, hee, een von siene Oabeida, dee säd, een Oabeida wia nich un waut aundre wieren, un eena jleewd, eena waut hee nich wia, von däm wort dan vetalt. Hee säd: "Oh, hast jehieet, dee deit soo, ooda dit es daut?" Un säd hee, wia, hee wacht mol een bät. Hee säd: "Wan du von am vetalen deist, wan hee nich es, waut sajchst von mie, wan ekj hia nich sie?" Wiels meist emma, Wan eene Persoon kjemt no die un pludat äwa sest wäm, räakjen doaropp, wan du nich best, un dan äwa die uk. Een gooda Wajch, daut to bräakjen, krakjt waut et es, wan wäa kjemt un well pludren un sajen, well ekj nuscht von hieren. Un don't, aus wan et dan veleicht waut sea Interessauntet es, waut sea scheen gonen wieda to sajen. Sajen, well ekj nuscht von weeten, wäajen wan du eemol dien Rigjen jedreit hast, jeist du fuat, dan woat von die krakjt soo jepludat. Daut es auljemein, woo daut schaufen deit. Un dise Menschen woaren dan sajen, Matäus Kapitel 7, woaren dan to Jesus, woaren dän proowen to beräden sajen. Un jan Dach, dan woaren väle to mie sajen, Matäus 7:22, dit sajcht Jesus hia. Un dit es, woo wie weeten, daut Jesus woat de Rechta sennen. Hee sajcht, un jan Dach woaren väle to mie sajen, Herr, Herr, hab wie nich en dienen Nomen jeprofezeit, un en dienen Nomen Soton rutjedräwen, un en dienen Nomen väl jewaultje Woakjen jedonen? Dee proowen dan am to beräden, hey, hab wie dit nich aula jedonen? Selfst weeten see sea goot, oba dee proowen am to beräden. Un dan woa ekj sajen, dit sajcht Jesus hia, dan woa ekj an sajen, ekj hab junt noch nie jekjant, wajch met junt, jie Schlajchte. Wie woaren ons doa nich kjennen sennen nentoschliepen. Wie woaren nich kjennen sennen, ons Gott sennen to beräden, daut hee woat daut dan veleicht een bät to Sied lajen, waut wie selfst, waut wie nich hauden sullt doonen. Wan wie woaren ver dän Rechtastool komen, dit es waut ekj mie dietlich moak, un dit es nich krakjt waut de Schreft daut sajcht, dit es bloos waut ekj mie dietlich jemoakt hab, wäajen waut de Schreft steit, waut ekj jeläst hab. Ekj jleew, wan wie woaren ver dän Rechtastool stonen, wie woaren ons doa han kjrieen, wie woaren nich een Wuat sajen kjennen, wäajen wie weeten selfst, wäa wie sent. Jieda eena von ons weet selfst, wua wie sent kort jefollen, waut wie haben oajch jedonen. Un wan wie woaren ver dän Gott stonen, waut doa gaunz 100 Prozent heilich es un jerajcht, wie woaren nich kjennen proowen to strieden, to sajen, hey, lot mie nenn, wäajen ekj wist nich bäta. Wan wie weeten krakjt, jieda eena von ons kjant sikj selfst gaunz baste. Wie weeten krakjt, wua wie aun sent kort jefollen. Ekj jleew, wie woaren doa opp Kjnees faulen un Gott woat sajen, komm nenn, ooda go wajch von mie. Un wie woaren weeten, daut daut es eene rajchte Entscheidunk, waut hee moaken deit bie ons. Soo, wie motten ons, wan wie aul dise Dinja wellen kloa haben en ons, wan wie wellen ons gaunz secha sennen, daut kjeena ons veleiden kaun, daut wie aun jan Dach nich ver dän brucken sajen, well, ekj docht, mie wort jelieet, es dit nich rajcht, wäajen jana säd. Wan wie nich wellen soone Auntwuat sennen to haben, Matäus Kapitel 7, Varsch 24, hia fangt hee aun, sajcht, jeft ons daut Rezapt, woo wie woaren stonen bliewen kjennen aun jan Dach. Hee sajcht, wäa miene Räd jehieet haft un deit, waut ekj jesajcht hab, es soo aus een vestendja Maun, een weisa Maun, een kluaka Maun, dee sien Hus opp dän Steenjrunt jebut, een Steenjrunt bud. Un sajcht hee, dan kjeem de, dan foll de Räajen, un daut Wota kjeem, un de Wint, dee bloos un schluach jäajen daut Hus. Un daut Hus, daut foll doch nich, wiels daut wia opp dän Steen jebut. De Steen es Jesus. Wan wie opp am buen, opp sien Wuat, wan wie kjennen ons daut nu seenen, krakjt waut dit meent, daut wie Gloowen haben aun Jesus Christus un am auleen, hee haft ons jerat, un wie doonen ons met sien Wuat äwen, daut wie kjennen weeten, krakjt waut hee von mie un die velangt, daut hee sajcht, wie buen opp dän Steenjrunt, waut hee hia sajen deit. Un wan daut ieescht woat komen, de Storm, dän latsten Dach, wan daut Jerecht ieescht woat komen, wan daut ieescht woat blosen en Räajen un Pusten un waut doa kjemt un daut woat wellen metnämen, wie sent dan opp dän Steen, doa woat dan nuscht ons kjennen metnämen, wajchnämen, wan wie sent opp dän Steen jebut. Un de Steen es Jesus Christus un daut es en Gott sien Wuat. Wie motten doamet äwen, soo daut wie weeten, waut daut rajcht es. Wan wie ons nich bekaunt sent met Gott sien Wuat, dan kaun de Bilt wäa komen, dee äwa de Uagen schmäaren, soo to sajen, daut du nich woascht weeten, waut de rajcht es. Dee woaren die kjennen beräden to aule Sorten, waut doa sikj veleicht goot woat hieren, oba wan du nich weetst, waut werkjlich de Steenjrunt es, dan woat et aun jan Dach schlemm sennen, oba daut es opp to jiedrem eenen von ons. Wie woaren nich kjennen väajäwen sajen, jana säd, ooda ekj docht, ekj must. Jieda eena von ons haft Jeläajenheit, wan wie noch Odem haben, en ons hab wie noch Jeläajenheit to seenen, waut de Schreft sajen deit, waut dee velangen deit von mie un die. Wan een Jäajendeel es sea schlemm. 26. Varsch, 26 un 27, met dise Varschen woa ekj schluten. Sajcht, wäa miene Räd hieet un nich deit, waut ekj jesajcht hab, es aus een onvestendja Maun ooda een onkluaka, een onweisa. dee sien Hus bloos oppem Saunt haft jebut. Somewhat hieet sikj scheen, sat een Hus oppem Saunt nopp. Väl ea frajch es de aundra, waut rauf growen deit, opp een Steen. Un dan kjemt de Storm, sajcht de 27. Varsch. Un aus de Räajen foll, un de Wota kjeem un de Wint bloos jäajen daut Hus, aus daut jäajen daut Hus schluach, foll daut met een grooten Krachen toop. Dit es de Varsch hia ut de säwende Kapitel von Matäus, dit rät hia von daut Enj von de Welt. Wan wie ons woaren loten aunschmäaren von faulsche Profeeten ooda faulsche Lieren, un nich selfst de Tiet nämen, wan wie bloos opp daut Saunt buen, sajen: "Oh, jana haft daut nu jesajcht, mie es daut goot, ekj doo bloos opp daut buen, sacht berät. Hia kaun ekj wieda läwen, dan bruck ekj nich aul daut noch selfst doonen." Dit sent soone, waut opp daut Saunt buen. Jieda eent von ons haft Jeläajenheit vondoag, wan wie noch nich haben, opp disen Steengrunt to buen. Wan aun dän Jerechtdach, wan Jesus ieescht woat komen, wan de Storm ieescht woat komen, daut Hus, waut opp Jesus jebut es, woat stonen bliewen. De Seelichkjeit, de Radunk, dee hab wie kloa un dee es secha. Un dee kaun die kjeena wajchnämen, wan du opp Jesus jebut hast. Oba wan du hast opp somewhere aundre äare Lia jebut, waut nich rajcht es, oba du hast daut aunjenomen aus Woarheit, hast nich selfst de Tiet jebrukt, om daut notoseenen, soon Hus es daut, daut woat, un daut es waut, daut woat doa komen, daut Räajen un de Wint, daut es waut jäajen schlonen, daut woat met een grooten Krachen toopkomen. Daut es eene sea iernste Woarnunk fa jieda een von ons. But opp Jesus sien Wuat. Un wiels dit soone groote Sach es, well ekj boolt mol seenen, näakjste Mol, wan ekj, nä, miene näakjste Aundacht, ooda veleicht eene lota daut, wan ekj doa reed sie, doafäa, woa ekj eene Rieej Messages haben von, woo wie kjennen ons opp eenen fasten Grunt buen, woo wie daut kjennen ons secha sennen en de Sach. Lot ons toom Schluss noch toop bäden. Himmlischa Voda, wie komen ver dien Aunjesecht hia vondoag zemorjes. Wie wellen ons bedanken, Herr, daut wie kjennen dit toopkomen. Wie wellen ons bedanken, Herr, daut dien Wuat es woa. Wie kjennen ons doaropp veloten. Wie wellen ons bedanken, Herr, daut du ons daut hast jejäft, soo daut wie kjennen, jieda een von ons en onse ieejne Sproak, waut emma ons, waut von emma Sproak wie daut baste kjennen bejriepen un vestonen, du hast dee reed fa ons. Soo daut kjeena von ons darf opp daut Saunt buen, wan wie dän Steen doa reed haben toom bowen buen. Ekj froag bloos, Herr, daut du wurscht en jiedrem eenen dee Drief jäwen ennalich derch dien Jeist, toom dien Wuat derchseenen, toom faust opp dän Steengrunt buen, soo daut, wan wie uk nich weeten, wanea du komen deist, wanea daut Enj werkjlich woat hia sennen, oba wan daut ieescht komen deit, daut wie dan woaren reed sennen doafäa. Daut wie dan woaren opp dän Steen sennen, soo daut daut Hus woat stonen bliewen. Wie danken die, Herr, vondoag zemorjes fa dise Tiet, daut wie soo frädlich kjennen toopkomen, onen Vestierunk. Wie danken die, Herr, fa de Kloarheit, waut du en dien Wuat hast to ons. Ekj dank die, Herr, daut wie kjennen soo dit noch eemol met dien Wuat äwen en dit Launt. Soo, wie bedanken die. Ekj froag bloos, daut du wurscht en jiedrem eenen met dien Jeist de Oabeit doonen em Hoat, waut doa fält to doonen. Soo daut jieda eena wudd kjennen de kloare Lia von die haben un een kloaren Trajcht von dien Jeist. Dise Dinja bäd wie en Jesus sienen Nomen. Amen.